Mohon perhatian amang inang. Mengenai amplop yang ada tulisan seperti ini akan diserahkan setelah ibadah. Akan diserahkan setelah ibadah sekaligus menyalam pendeta. Jadi sekali lagi, amang inang, amplop yang ada tulisannya tanda kasih akan kita berikan pada saat setelah ibadah. Kita ke depan nanti menyalam pendeta. Ada yang belum dapat? Oh, masih ada ini 10 lagi di sini. Soalnya yang besar-besar ini. Satu orang boleh dua ya. Mohon perhatian sekali lagi, untuk amplop yang begini akan diserahkan langsung sekali dua pada saat ke depan nanti. Selesai khotbah. Yang ini. Tapi harus ada isinya ya. Huria ni Tuhanta, na marpungu do hita sadari on mamuji dohot pasangaphon Tuhanta i di Minggu Exaudi. Sai tangihon ma soarangku ale Jahowa, Ibana do na sai mangaramoti hita ganup tingki. Topik ni Minggunta sadari on paboahon, Jahowa Raja, i ma manompa saluhut langit dohot tano on, na manompa portibi on, Ibana do raja tumimbo sian saluhutna. Antong, tapahibul ma rohanta, mamuji dohot pasangaphon Tuhanta, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Sai tangihon ma soarangku ale Jahowa, molo joujou ahu. Didok rohangku, Ho mandok, lului hamu ma bohingku. Antong, bohim ma na hulului ale Jahowa. Sai unang ma tabunihon bohim maradophon ahu. Jahowa do panondangi di ahu dohot hatuaonku. Tung mida ise ma mabiar ahu? Jahowa do partanobatoan ni ngolungku. Tung mida ise ma ahu biahaton? Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, Amanami na di banua ginjang i. Usehon ma Tondim na badia i dohot hapistaran na sian Ho i tu saluhut huriam, asa lam rarat jala lam hot hatam na badia i di tongatonga ni hami on. Lehon ma hiras ni roha di naposom manjamitahon hatam, asa lam pita jala ganda huriam na badia i. Patongtong ma huhut rohanami mangoloi Ho, sahat ro di ujung di bagasan haporseaon na ture, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat sian patik parjolo sahat tu patik patoluhon. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu, bahenonmu Debatam. Patik paduahon, ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon, ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. I ma sahatna, rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Ale Debatanami na marasi roha jala na badia, Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus, manang piga hali hami ro tu jolom, huhilala hami ringkot do asi ni roham di saluhut hami halak pardosa. Ala ni i do umbahen na hupaserep hami dirinami sadari on di jolom, jala hupartopot hami, tung na jotjot do hami manimbil sian angka dalanmu na badia i, songon birubiru na lilu. Sai pahot ma asi ni roham di hami, marhitehite panindangion dohot hagogoon ni Tondi Parbadia, asa tarapul situtu rohanami manjou Ho, asa pantun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu na badia i. Amen. Tabege ma bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jesus, humongkop hita, gabe dosa Ibana na so tumanda dosa dibahen Debata, asa gabe hatigoran ni Debata hita, marhitehite Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. ni Debata, turpuk epistel di Minggu Exaudi sadari on, tarsurat di Pangungkapon bindu 22, ayat 12 sahat tu ayat 21. Ida ma, gira ma Ahu ro, boanonku ma upa silehonon tu ganup, hombar tu na niulana. Martua ma angka na mamburi abit nasida, asa marhuaso nasida marjambar di hau hangoluan i, jala masuk sian angka harbangan tu bagasan huta i. Di balian ma angka biang dohot angka siulahon rasun, dohot angka parmainan dohot pamunu, dohot sioloi na so Debata, ro di nasa na mangkaholongi jala na mangulahon gabus. Ahu mangkatindangkon di ganup na umbege angka hata panurirangon ni surat on. Ia adong na manambai tusi, tambaan ni Debata ma tu ibana angka haporsuhon na tarsurat di bagasan buku on. Didok ibana na mangkatindangkon on: Olo, na ro ma ahu tibu. Amen. Ro ma Ho, ale Tuhan Jesus. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na martarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa Amana i, pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna amang, dohot inang, dohot sude ianakhonnami naposo bulung. Tapuji ma Tuhanta di bagasan las ni roha, marpungu hita di bagas joro, di bagasan sadari on. Selamat datang ma di Amang Majelis Pekerja Sinode, Amang Pendeta Henry Butarbutar. Songon i nang tu Amang Praeses HKBP Distrik 18 Jabar Tinggi, Amang Pendeta Nexon Simanjuntak dohot inang. Selamat datang tu Amang Pendeta John Ricardo Siregar, na gabe liturgis di bagasan minggunta sadari on. Songon i nang tu keluarga Amang Pendeta Victor Sidauruk, M.Th. dohot keluarga. Songon i nang tu keluarga Amang Pendeta Burhan Sianturi. Songon i nang tu sude amanami pendeta perangkat Distrik 18 Jabar Tinggi. Songon i donganku na ro sian perempuan persekutuan Distrik Jabar Tinggi 18. Songon i donganku na ro sian seksi parompuan sian HKBP Solo. Horas ma di hita saluhutna. Hujaha hami ma beberapa warta jemaat di minggunta sadari on. Na parjolo i ma nama minggunta i ma Exaudi, sai tangihon ma soarangku ale Jahowa. Topik, Jahowa do Raja. Tuhan adalah Raja. Poin nomor 4, persembahan. Hari ini kita akan menyerahkan dua amplop persembahan ke depan altar. Satu amplop untuk huria, pembangunan, dan kantor pusat, dan satu amplop khusus untuk dana pendukung program gereja. Poin nomor 5, paborhaton dohot pangojakhonon pendeta resort HKBP Resort Bandung Tengah. Hari ini akan dilaksanakan pemberangkatan dan penyambutan manang paborhaton dohot mangojakhon pendeta resort HKBP Resort Bandung Tengah dari Pendeta Burhan Sianturi, S.Th., kepada Pendeta Agus Victor Sidauruk, M.Th. Di dalam setiap ibadah akan disediakan amplop khusus untuk Pendeta Burhan Sianturi dan diserahkan nanti setelah ibadah selesai. Poin 6, doa pemberangkatan Pendeta Burhan Sianturi. Pada hari Selasa tanggal 3 Juni 2025 pukul 09.00 WIB, bertempat di halaman Gereja HKBP Bandung Reformanda, akan diadakan doa bersama untuk memberangkatkan Amang Pendeta Burhan Sianturi dan keluarga ke Bekasi. Jemaat diundang untuk hadir dalam acara tersebut. Poin ketujuh, diterima menjadi ruas atau jemaat parguru. Hari ini Minggu tanggal 1 Juni 2025 telah diterima menjadi ruas parguru Basa Tua boru Sianipar, beralamat di Jalan Villa Bukit Mas, Kavling 2, nomor 124, Kabupaten Bandung, masuk di sektor 345 Dago. Poin 8, berita anak lahir. Pada hari Selasa tanggal 27 Mei 2025 telah lahir seorang anak perempuan, anak kedua bagi keluarga Doni Marihot Purba, Eriska boru Nababan, alamat Jalan Sukagalih, Gang Haji Gojali, Sukajadi, Bandung, jemaat sektor Cipaganti. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kita doakan semoga anak yang baru lahir tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. Poin 9, jemaat meninggal dunia. Pada hari Sabtu tanggal 31 Mei 2025 di Rumah Sakit Santo Borromeus Bandung telah meninggal dunia Ibu Bentina boru Siregar, tutup usia 94 tahun 5 bulan. Alamat Jalan Pajajaran nomor 80, Jemaat Sektor 10 Pajajaran. Ibadah penghiburan dari huria telah dilaksanakan pada hari Sabtu 31 Mei 2025 pukul 18 WIB di rumah duka di Jalan Industri. Hari Minggu 1 Juni 2025 pukul 09 WIB akan dilayankan ibadah Minggu di Rumah Duka Sejahtera Bakti Jalan Industri. Kita doakan seluruh keluarga diberikan penghiburan dan kekuatan dari Tuhan. Poin ke-10, Sakramen Baptisan Kudus. Pada hari Minggu tanggal 15 Juni 2025, pukul 10 WIB akan dilayankan Sakramen Baptisan Kudus. Bagi jemaat yang ingin mendaftarkan anak-anak yang akan dibaptis, dapat mendaftarkan ke sekretariat gereja pada jam kerja pukul 09.00 sampai jam 17 WIB dengan membawa formulir pendaftaran, dapat diambil di sekretariat gereja, akte lahir anak, dan kartu keluarga. Poin 11, ibadah Pesta Pentakosta 1 dan 2. Pada hari Minggu 8 Juni 2025, kita akan melaksanakan kebaktian Pesta Parjolo Ari Hasasaor ni Tondi Parbadia. Ibadah dilaksanakan seperti biasa pukul 07.30 WIB, pukul 10 WIB, dan pukul 16.30 WIB. Ibadah sekolah minggu dan remaja pukul 07.30 WIB. Kebaktian Pesta Paduahon Parningotan Ari Hasasaor ni Tondi Parbadia dilaksanakan hari Senin, tanggal 9 Juni 2025, masuk pukul 18.00 WIB. Seluruh jemaat diundang untuk mengikuti kebaktian tersebut. Poin 12, pembinaan guru sekolah minggu. Pada hari Sabtu dan hari Minggu tanggal 7, 8 Juni 2025 bertempat di Rumah Doa Betel Kompleks Trinity, Kavling C1 sampai C3A, Jalan Sersan Bajuri nomor 88, Parongpong, Bandung Barat, akan dilaksanakan kegiatan pembinaan guru sekolah minggu. Seluruh guru sekolah minggu akan melaksanakan kegiatan tersebut, ibadah sekolah minggu pada ibadah Minggu 8 Juni 2025. Tidak ada pembagian kelas. Poin 14, jadwal partangiangan sektor bulan Juni 2025. Yang pertama adalah sektor Dago hari Jumat tanggal 6 bulan 6 2025 pukul 18 WIB di rumah Amang Profesor Lambok M Hutasoit, boru Tampubolon, bertempat di gedung gereja, Jalan Sumedang nomor 2. Sektor RAAP hari Sabtu tanggal 7 bulan 6 tahun 2025 pukul 18.30 WIB. Na manjabui i ma amang keluarga PM Sijabat boru Lumban Tobing. Tempat di Komplek Bougainville 1, nomor 5, Antapani. Poin 19, ucapan selamat ulang tahun. Puji syukur ada 24 orang yang berulang tahun pada satu minggu ini. Kami mohon kalau ada hadir berkenan untuk berdiri. Ya. Sebagai kado, parhalado dan jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 26 Mei sampai 1 Juni 2025. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Ratapan 3 ayat 22 dan 23. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmat-Nya, selalu baru tiap pagi, besar kesetiaan-Mu. Asi-asi ni Jahowa sambing do hubahen so harusun siap hami, ai ndang marhasohotan asi ni rohana i. Mulak rata do i tahe, ganup sogot, godang ma tutu habonaranmuna. Mauliate amang, selamat ulang tahun. Silakan duduk kembali. Berita terakhir adalah poin 22, berita keuangan. Total penerimaan adalah 34.847.407 rupiah. Penerimaan untuk huria 15.849.290 rupiah. Untuk sentralisasi 11.846.120 rupiah, dan untuk pembangunan 1.054.997 rupiah, lain-lain 6.097.000 rupiah. Songon i ma amang inang, warta jemaat di hita. Tuhan memberkati kita semuanya. Horas. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma hita saluhutna. Huria ni Tuhanta, di hamu amang dohot hamu inang, di minggunta sadari on, Minggu Exaudi, tapasahat, tapaborhat do amanta Pandita Burhan Sianturi na mangula na saleleng on di hurianta di Resort Bandung Tengah. Jala sadari on tong tapaojak jala tajangkon ma amanta Pandita Agus Sidauruk na pinda sian HKBP Solo, laos hadir do parsolo mangantar ate. I ma holong ni rohamuna tu amang pandita on. Jala tajangkon ma di hurianta on, nantoari nunga dipatupa serah terima secara administratif di parmingguon sadari on, tapaborhat jala tapaojak ma pandita resort di Bandung Tengah on. Domu tusi ma hata ni Debata na mambohali hita di parmingguonta sadari on, tarsurat di Psalmen 97, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 12, songon on ma tarsurat disi. Jahowa do raja, Marolopolop tano on, marlas ni roha ma pulopulo angka na lan i. Ombun jala haholomon marimpotimpot humaliang ibana, hatigoran dohot uhum ojahan ni habangsana. Api mardalan di jolona manganhon angka alona humaliang. Disondangi angka hilapna do portibi on, jadi lalolalo tano on marnidasa. Malala do angka dolok songon pantis, maradophon bohi ni Jahowa, maradophon bohi ni Tuhan i di sandok tano on. Dibaritahon angka langit do hatigoranna, jala sude angka bangso marnida hamuliaonna. Ingkon tarurang sogot angka sisomba ajiajian, angka na papujipuji dirina mida ganaganaan. Ingkon marsomba tu ibana do sude angka debata sileban. Dibege Sion do i, jadi marlas ni roha ma, marolopolop ma angka boru ni Juda, ala ni panguhummu ale Jahowa. Ai Ho do ale Jahowa na sun timbul gumonggom sandok tano on. Tumimbul situtu do Ho sian nasa debata sileban. Hamu ale angka na mangkaholongi Jahowa, sai hagigihon hamu ma na jat. Ibana do siramoti tondi ni angka na niasianna. Sai paluaonna do nasida sian tangan ni parjahat. Sai tarsabur do hatiuron di partigor, las ni roha di angka na unjur marroha. Marlas ni roha ma hamu ale angka partigor di bagasan Jahowa. Jala puji hamu ma goarna na badia i. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta, di hamu angka amang dohot hamu inang, na marlas roha hita sadari on. Minggu Exaudi ditempatkan setelah hari Hananaek. Boasa songon i penempatanna Exaudi? Sai tangihon ma joujoungku ale Jahowa. Molo joujou hita adong pangidoanta, sahat tu na tinuju ni roha, ingkon adong do tahapan na ingkon siparsiajaran. Molo halak Batak tahe mandok aha do, jumpang na niluluan, jumpang na nijalahan, dapot na niluluan. Jumpang sandiri do, alai boha do? Niluluan do ate. Ate angka amang, angka ama ma jo. Dapot hamu inanta on na nilului hamu do? Daong? Na ro sandiri do? Ah, terus terang ma i. Adong do ison naung loja marungkitungkit asa olo inanta on tu hita. Adong do i ate? Adong. Alai usuk, songon i do ate angka inang ate. I do ate. Tarsongon na antik ma on, songon na adong na imbaru, songon macam ma i. Ba songon na mengkel hamu. Patoho hu ate. Jadi, au hubereng adong do ison teologi proses. Diajari kalender gereja i on do hita angka amang dohot hamu inang asa tahargai proses. Jesus naik tu banua ginjang sahat tu habangsa hundul di siamun ni Debata Jahowa, dung i Exaudi. Marolopolop ala nunga sahat Tuhan Jesus di habangsa ni Debata. Jadi masuk ma hita nuaeng marsiajar sian i, tapangido sipangidoonta. Lehonon ni Debata do, tabereng ma jo proses sahat Jesus tu habangsa ni Debata, hundul di siamun ni Debata, taida jo sada proses. Jesus ro tu portibi on, Di mulana i nunga adong hata i jala Debata do hata i, dan firman itu menjadi daging. Didok di Pilippi 2, kenosis, mengosongkan diri. Mulai kosong. Tumiru rupa ni Debata do, alai dibuat rupa ni jolma. Kosong. Dung i mangula Jesus. Sebelum mangula diuji jo ate. Diuji. Baru dung diuji mangajari, marjamita. Dung i berkhotbah, pamalumhon, melayani salojaloja-lojana sahat tu na mate di hau pinorsilang. Ditanom, mulak mangolu, dung i naek tu banua ginjang, lojana i. Ianggo ro nian Tuhanta i, ro sahali, hus, selesai, ibuat jolma on, nangkok tu banua, selesai. I do kan? Ai na marhuaso do ibana, na gogo do ibana, ndang adong huaso na asing dungkon ni ibana. Alai taida jo di Minggu Exaudi on, mangido sipangidoon hita tu Tuhan i. Alai tabereng ma jo, sahat Jesus i tu habangsa ni Debata, hundul di siamun ni Debata Jahowa, talului, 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 asa jumpang hita. Tajalahi, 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 talalui proses sahat hita tu na pinarsinta ni roha. Amen. Songon i do. Jadi on do sada na ingkon siparsiajaranta di Minggu Exaudi on. Jadi unang las rohanta amang dohot hamu inang, molo adong sesuatu dengan budaya in, tiba-tiba, beh, tur melejit, sa melejit i satiba-tibana. Adong do i sikola, alai nga ihapus i nuaeng ate. Aha do goarna tahe, kelas akselerasi do goarna? Pistar dakdanak on. Kelas 1 tiba-tiba kelas 3. Beh, donganna kelas 1 pe nga kelas 3, rap masuk. Kelas 3 imana muse, donganna on kelas 3 imana nunga kelas 1 SMP. Bah. Itu budaya instan menurut saya. Oke-oke saja. Adong pe muse na asing lam berdebat nuaeng on di partingkian on, lam godang muse soal ijazah on. Molo naeng ijazah nian dapotna, marsikola ma antong. Unang tinuhor ni ijazah, yang penting ijazah. Asli manang na palsu ndang binoto on. Asli do kertasna i, kertas ate. Tapi ini suatu proses ini harus kita lalui. Orang Kristen diajari oleh kalender gereja ini, oh, i do tutu. Jadi dungkon son, on ma. Dungkon on, on ma. Dungkon on, on ma. Jadi kita melalui suatu tahapan proses dan dibentuk melalui tahapan proses. Amin. I do ate. Jadi iman kita ini supaya dibentuk melalui tahapan-tahapan. Exaudi, sai tangihon ma. Sai tangihon ma joujoungku ale Jahowa. Apa ini? Godang do na taparsinta, godang na tainginkan, godang na tapangido di ngolunta on na mansai ringkot di ngolu on. Tapasahat i tu Debata. Alai so tung mandele ho inang, molo bah, Tuhan, hupangido songon on hape hamaolon dilehon Ho. I do kan? Saya tertarik itu ada TikTok itu atau apa. Tuhan, saya meminta kekuatan supaya saya kuat. Loh, Tuhan memberikan pergumulan dan tantangan. Ya. Tuhan, saya meminta hikmat. Loh, Tuhan memberikan persoalan. Rupanya di akhirnya dia sadar, supaya kita kuat. Rupanya Tuhan membentuk kita melalui tantangan. Supaya kita berhikmat, Tuhan memberikan kita persoalan-persoalan yang mengundang kita memeras otak, memeras perasaan, sehingga kita berhikmat melakukan sesuatu. Amin. Jadi ndang adong ison na tor mandele ate molo tor adong tapangido gogo, hape sai sahit dilehon Tuhan i ate. Tapangido hikmat asa sude, hape sai adong sipingkiran ni roha. Unang adong mande, bah, songon na mura apa, ai dia do nan, ai tung na mura-mura i ma nian dilehon Tuhan i, tor i do ate. Nah, ini satu, amang dohot hamu inang. Di turpukta sadari on, i ma taendehon Jahowa do raja. Molo tajalo di angka psalmen on, godang do na mangkatindangkon taringot huaso dohot hagogoon ni Debata. Debata do na gabe raja di tonga-tonga ni bangso Israel. Alai ndada holan i, marhuaso do Debata di angka atas ni angka raja-raja na adong. Jala ndada holan i, Jahowa do na manggomgomi saluhut na tinompana. Jahowa do raja. Songon dia do Jahowa raja di panindangion ni parpsalmen on? I ma, ida ma angka amang dohot hamu inang. Ombun jala haholomon maripotripot humaliang Ibana, hatigoran do uhum ojahan ni habangsana. Saya kurang tahu, ayat 2 ini seolah-olah membingungkan. Debata na marhuaso, Debata na sunggogo, Debata na marsinondang, na manondangkon hatiuron, pola siloan halak marnida, alai dihaliangi haholomon. Apa ini? Huaso ni Debata, Ibana Jahowa raja, alai dilinggomi haholomon. Saya kurang tahu amang dan inang lihat jubah pendeta ini. Betul? Di sini ada, ini namanya badge. Nah, molo halak Israel mandok Urim dan Tumim, hatigoran dohot keadilan dan kebenaran. Alai dison sude holom. Saya menerima pelajaran ini, hamba Tuhan, anak-anak Tuhan di dunia ini hidup di dalam kegelapan. Holom do portibi on. Sude. Alai, nang pe holom portibi on, anak-anak Tuhan itu bukan berubah menjadi gelap. Tetapi harus tetap memancarkan sinar terang. I do parsiajaran na nijalo. Jala i do niajarhon. Sada setengah periode au kepala biro pembinaan. Termasuk Pak Agus dohot angka na asing, masih apa ini jubah pendeta? Bereng hamu jo, sude jo hita manjaha ayat 2 on. Ombun jala haholomon maripotripot humaliang Ibana, hatigoran dohot uhum ojahan ni habangsana. On do na naeng parsiajaran ni angka na porsea, paboa portibi on diliputi oleh kegelapan, alai angka anak ni Debata ditongos, dijou hita asa gabe siulahon hatigoran dohot hasintongan, unang dohot hita siulahon haholomon. On do joujou i. Jala ndang talu na tiur i binahen ni haholomon. Tung metmet pe santik ni kore api di tonga borngin, tung tiur do humaliang toho do i. Saleleng galak ibana, tidak pernah api yang menyala itu kalah akan kegelapan, alai tiur do ibana marsinondang. Songon i do huaso ni Debata maradophon huaso ni haholomon dohot huaso-huaso hajahatan di portibi on. Karena itu, Allah itu memerintah dengan keadilan dan kebenaran. Tung golap, tung holom, tung godang hajahaton di portibi on humaliangna, alai anggo harajaon ni Debata tongtong do marsinondang sumondangkon hasintongan, uhum dohot hatigoran. I do huaso ni Debata na tahatindangkon di ngolunta on. Alani do molo adong perlakuan tidak adil, molo adong penindasan, molo adong na so pas di roha, seolah-olah kita tidak berdaya atas struktur kekuasaan na menindas ngolu ni na porsea. Jangan takut. Huaso ni Debata akan menang atas seluruh kuasa-kuasa yang meliputi kegelapan di sekeliling kita. Jala i do muse didok dison, api na mardalan di jolona manganhon angka alona humaliang. Jadi ndang huboto, hutonton do The Ten Command, film yang sangat menarik, yaitu kisah bagaimana bangsa Israel membawa tabut perjanjian. Marnalanala. Tu dia nasida mamboan tabut perjanjian on, sai adong do usaha ni angka bangso na asing laho mangarongophon bangso i, alai sai monang nasida ala ni huaso ni Debata. Jala i ma pos ni roha di hita. Amang dohot hamu inang, tung godang do parungkilonta di portibi on. Sai hira gok haholomon mangalingkupi hita. Sai godang huaso mungkin yang mungkin membuat kita seolah-olah tidak berdaya. Alai porsea do hita. Kuasa Tuhan itu akan memberikan kekuatan bagi kita. Amin. Songon na metmet do amanta on nuaeng, na boha do inang? I do, porsea do hita amang? I do, ingkon porsea do hita di huaso ni Debata. I do ende ni donganta on, aku anak raja. Anggo tingki mangendehon i semangat do tong, alai holan adong isan, tor lari maripot-ipot ate. Tidak menunjukkan sebagai laskar Kristus. Kita laskar Kristus, kita anak raja yang kuat, yang diberikan oleh Tuhan kuasa mengalahkan kegelapan. Api yang menyala-nyala di dalam iman kita akan menyisihkan lawan-lawan kita, akan menyisihkan kejahatan, kefasikan yang mau menenggelamkan kehidupan kita. Amin. Alani i so tuk talu ho, so tuk talu ho, so tuk talu ho binaen ni hajahaton. Alai monang ma ho marhite api na marsigorgor di huaso ni haporseaon na lohot tu hita. Amin. On do sihatindangkononta. Karena itu anak-anak Tuhan jangan mundur dan undur dalam kehidupan ini. Memang hea do au amang marjamita. Baru-baru dope tingki masa togel. Di huta do on, ndang dison. Marjamita ma hujamita. So tung adong sintua na martogel. So tung adong na maniop, aha do te. Molo isan didok manjaha. Jadi ro ma sintua di parsermonan. Amang, unang pola paposa-posa hujamita ni amang. Anggo i hira daun-daun lalat nama i di hami, ninna. Alai nga sai sogo roha ni angka ruas on, bah, daun lalat do inna tong dohot aha, alai nga sai subang. Burju muse do da. Sada ketika ro ma i batu lapo. Holan ro i batu lapo, tur. Itu tu sude anu, bah, haruna i tompuna roha. Baen te si inang, olo. I Simpang Sirongit do di Laguboti, na masa on. Adong so par Laguboti? Taon 97, taon 97 do. Jadi holan ni kocok kopi, kebetulan kopi kan, holan. Mohot dope, satonga dope inorku. Betak na adong ulaon ni amang pandita. Betak adong dope ulaon ni amang pandita. Si anu, antar. Ndang dope, mangopi dope au satonga nai on ningku. Alai nga sai hao-hao botina. Jadi olo do songon i sada contoh do i. Boha do hita angka amang dohot hamu inang. Selalu do dipengaruhi hita, dipengaruhi asa ikut larut dalam ulaon ni angka ulaon haholomon. Amang dan inang, orang Batak juga punya umpasa. Eme na masak, bayi na masa, i do. Nantoari di konven ni pangula na gok tingki, konteksnya itu rupanya ndang na laho adaptif halak Batak tu na masa, daong. Alai justru singot-singot do i. Ai molo na eme na masak digagat ursa, amporotan ma ursa i. Maka ursa na manggagat eme na masak on pasti akan mati. Ai duhut do sijampalon ni ursa. Alai molo digagat imana do eme na masak, amporotan ma imana dan akhirnya membawa celaka. Jadi umpasa orang Batak juga mengingatkan kita bahwa kalau zaman ini mangholom haholomon maripot-ipot mangkaliangi hita, tetaplah bersinar menjadi anak-anak terang. Amin. Amin. Na patoluhon ma sian turpukta on. Debata bangkit raja, Jahowa do raja. Jala ida ma aha na terjadi di sekeliling. Marlas ni roha jala marolop-olop ma tano on. Marlas ni roha jala marolop-olop angka pulo. Marlas ni roha angka na porsea. Harajaon ni Debata menghadirkan sukacita bagi bumi ini. Harajaon ni Debata menghadirkan olop-olop tu saluhut halak. Harajaon ni Debata menghadirkan sukacita. Nuaeng molo tagoari di Exaudi on, adong sipangidoonta. Sai tangihon ma pangidoan. Dipangido amanta ma sada jabatan. Kebetulan adong do tusi parjabatan, adong do ate. Amen. Sai dilehon ma. Molo adong so parpangkat, sai dilehon Debata ma angka pangkat na tumimbo di hamu. Alai molo dilehon Debata pangkat na tumimbo di hamu, ingkon sonang marolop-olop jala marlas ni roha sude angka na niuluhonmu. Amen. Boi do hamu marjanji songon i? Unang antong holan ro, holan naek ibana nunga sude i mangirput, mabiar. Alani power kuasana. Anak-anak Tuhan diingatkan. Molo didok digoari dison Jahowa do raja, ida ma marolop-olop. Marlas ni roha. Pulo, portibi on, ro di angka na asing i, angka dolok. Marlas ni roha. Kita mengingatkan Allah menegakkan kerajaannya untuk menghadirkan sukacita bagi orang lain. Antong aha pe na pinangidom di ngolu on inang, aha pe na pinangidom di ngolu on amang, suang songon i naposo bulung, asa sahat tu na sinantian ni roham, ingot ma. Dipangido ho i, molo dilehon Debata, tugas dan tanggung jawabmu menghadirkan sukacita, olop-olop bagi orang lain. Amen. I do tong. Adong joujou i nuaeng tu hita. Alani do amang dohot hamu inang, diajari turpuk on do hita. Anak-anak Tuhan itu, molo tagoari hita anak raja, Allah itu raja dan Dia berkuasa atas alam ini, alam ini bersukacita. Maka anak-anak Tuhan dalam kapasitas apapun dia harus menghadirkan sukacita dan olop-olop. Amen. On do na jotjot sai hujamita on manang na marulang-ulang pe on, selalu i do na hupahami amang. Didok Tuhan Jesus tu hita, ndada hamu mamillit ahu, alai ahu do. Tu dia pe, aha pe ulaonmu, aha pe profesimu, kita yakini Tuhanlah yang menempatkan kita untuk itu. Maka aha do tugas dohot tanggung jawabta? Asa hupadiri hamu jala marparbue, jala parbuemuna i hot. Molo tajaha do i Johannes 15 i dalam konteks buah anggur, pohon anggur. Siapa sini yang beli anggur, inang? Na minggu on. Tor hamu do anggur? Adong na songon na arga do anggur ate. Alani tarif Trump on gabe arga angka. Inang beli buah anggur tapi asam, apa yang terjadi? Ih, sial i, rugi au manuhor on. I do? Manang adong do lomo rohana na asom? Eh? Ituhor sengaja na asom? Eh? Adong do tong i te na mangkalomohon na asom? Adong do? Adong, sai adong do i. Inanta on tingki hamil 3 bulan. Mangga ni sahalak tetangga pe nibuat do. Pak, minta mangganya ya, ningon do. Ate. Niula do i. Alai molo didok di Jesus do Johannes 15 i, asa hupadiri hamu asa marparbue, jala parbuemuna i hot. Parbue na mahua do siparbuehononta? Parbue na asom do? Parbue na tonggi do? anak-anak Tuhan. Tuhan itu Raja dan kita anak-anak-Nya. Hidup kita harus menghasilkan buah-buah yang manis. Amin. Senyum ma jo hita tong da. Senyum ma jo hita. Alana adong do, au sai muba ma kebetulan tema tahun kita transformasi, berubah, perubahan. Adong do bangko ni halak hita nga sai jotjot tu jamita on, alai dia pe marjamita ingkon sai dohononku. Adong do bangko ni halak Batak selalu ndang hotu ibege hamu dope on. Anggo on, tung hansit pe tahu roham, ingkon dohononku do inna. Adong dope na songon i. Nga binoto panghansit roha ni dongan, ingkon dohonon muse ma. Ate, berubahlah dulu. How to be nice. I do tong. Boha ma baenon asa songon na manis jala tonggi tu dongan. Angka parbue na tonggi ma jo taparbuehon. Tuhan tidak menginginkan kita buah-buah yang asam. Tu dia hita aso mangkalak. Aba goya mangan. Asal mandok hata, aba goya mangan. Ai bohi ni ma pe molo songon on do buti hamu pe, ai na boha nong panditaan na ramu do kan. Alai molo senyum iba manis, tabo. Di parsaoran pe tabo. Tonggi, minar bohinta menghadapi setiap orang. Ini. On do joujou ni. Molo Jahowa bangkit raja dison, sude marolopolop. Harajaon ni Debata didirikan untuk menghadirkan sukacita, olopolop. Jala i do nang di Roma. Ai ndada holan taringot tu sipanganon sinumuan harajaon ni Debata. Alai las ni roha. Alani do amang dohot hamu inang. Tajou, dijou turpuk on do hita. Diingatkan, kalau kita anak-anak raja, hasilkanlah yang menghadirkan olopolop dohot sukacita tu torop halak. Jala na parpudi ma sian turpukta on. Hamu angka na mangkabiari Jahowa, haholongi hamu ma Jahowa jala hagigihon hamu ma na jat. Hagigihon hamu ma na jat. Unang be siulahon na jat. Tapasiding angka pangalaho na suman. Tapasiding angka pangalaho na so apala umbuk tu lomo ni roha ni Debata. Molo tung adong angka hamaolon na taadopi, ia, kita yakin amang dan inang. Didok di ayat 11, sai tarsabur do hatiuron di partigor, las ni roha di angka na unjur marroha. Memang sipata di ngolu on. Ndang sai pintor tapuon, aha do te, daion lasiak angka na masa di ngolunta. Daion lasiak taboto do te? Holan di hata i tor terasa pedas. Ndang sai songon i. Alai nangkin adong do di jolo hudok, adong proses. Nga niula nian na denggan, marparbue na denggan, marparbue na tonggi, alai hurang dijangkon halak. Nunga niupayahon burju, niupayahon burju, niupayahon burju, alai sai hurang tarjalo. Sai dipatupa do angka na denggan, senyum jala manis kita terhadap orang lain, tapi baliknya yang datang pada kita. Didok di ayat 11 on, sai tarsabur do hatiuron ni partigor, las roha di angka na unjur marroha. Marlas ni roha ma hamu ale partigor di bagasan Jahowa, jala puji hamu ma goarna na badia i. Ingat, waktunya Tuhan akan berikan yang terbaik. Jika saat ini amang dan inang memohon sukacita, memohon senyum manis, memohon buah yang manis dalam kehidupan kita, tapi masih rasa yang kita rasakan masih hambar, seolah-olah jauh dari sukacita, justru air mata, bahkan pergumulan yang menimpa-nimpa kehidupan kita. Bersabarlah. Siunjur roha akhirnya akan menerima sukacita dari Tuhan. Tarsongon na marsahit, molo adong sahitta angka amang dohot hamu inang, ndang jumpang dope ubatna, tongtong toe ma, mandele toe ma, timpina i ma ari ni Tuhan, unang ate. Alai tongtong hita martangiang. Tung so adong pe ubat tapangan, ale Tuhan, tau ubat ma sipanganon on di ahu. Songon i do. I do umbahen na dipaingot halak Batak, molo so lomo be roha mangan, bah, tanda-tanda do inna. Alani aha? Jadi molo adong be na ison na so lomo be rohana mangan, sotung. Alani aha pe na tapangan i, tau ubat ma Tuhan malum di ahu da, manang tau gogo. Asa margogo ho mangalo sahitmu. Disi do sahit i, alai gabe margogo ho mangalo sahit. Amen. Dilehon Debata ma gogo di hita amang dohot hamu inang. Laos disi ma nuaeng sadari on tapaborhat amanta Pandita Sianturi naung mangula di bagasan piga-piga taon on di hita. 3 taon hurang ate. Dilehon Debata do gogo di hamu laho mangula angka siulaonmu. Intap ni na boi ulaonmu nunga dipatupa hamu. Sai dipasupasu Tuhan ma pangkobasionmuna na salaon di huria on. Tangiangnami dohot na sahuria on, lobi sian pandonganion ni Debata saleleng marhobas hamu di huria HKBP Resort Bandung Tengah on. Lobi sian i pasupasuon ni Debata pangkobasionmuna di inganan na imbaru di Bekasi. Jala tajangkon ma amanta Pandita Agus Sidauruk rap dohot keluarga dison sadari on. Di minggu na salpu, tapaborhat ibana sian HKBP Solo. Di berita acara memori serah terima, 3 taon 5 bulan ya, Amang Pandita Agus disi, alai pelayanan sangat progresif. Jongjong angka pospel, bahkan gabe huria na gok Sragen, Wonogiri, Madiun, jala dohot do ra angka ison inang parhobas on, terus akan menjajaki ke daerah-daerah lain. Jadi las rohangku jala HKBP Reformanda on pe sengaja do ra diririt amanta kepala biro personalia hamu tu Reformanda on. Jumpang ma pandita na progresif, jala ruas ni Reformanda on pe tong do angka na progresif ate. Bereng hamu ma nangkin ende ni lansia i. Aha do ende ni lansia i? Las ai las ni roha mida Jahowa do, i do hagogoon. I do ha, aha do inang? Beta marhobas. Omo citu. Oh, manang na punguan dia ma i. Jadi na hudokkon, panditana progresif, ro ruasna progresif, anggo hamu pe melejit ma tong. Yakin do ahu disi. Amang Agus, hubereng konstruksi ni gareja on memang unik do. Molo ro iba tuson, ra olo maol do la kaluar sian on, nunga son, na ison ma hita. Karena sejuk, adem, ramah terhadap. Ndang adong na buni, ndang adong bilut-bilut na, tapi semua di sini. Kayaknya apa, tempat bagi semuanya. Anak-anak, semuanya. Jadi, ahu yakin do, lehonon ni Debata do bisuk dohot gogo di hamu. Apa yang diminta, apa yang bisa dilakukan oleh Resort Reformanda, Resort Bandung Tengah HKBP Reformanda ini untuk pelayanan kita. Jala margogo ma hamu. Godang do dison angka na potensial angka ruas ni hurianta laho mengembangkan pelayanan. Yakin do ahu, molo nangkin 12 halak do naposo bulung i, anggo 3 bulan na ro nunga 22 halak. 6 bulan nai muse nunga gok be na ginjang an ate. Debata ma mangalehon gogo di hamu. Songon i nang inang, margogo ma hamu. Angka na malo do tong marende, molo jumpang parende na malo tu na malo, anggo i intor tu studio rekaman nama lanjutna ate. Ujungna kaluar ma annon seri 1, seri 2, seri 3, dan berseri-seri, dan wajah jemaat yang berseri-seri. Tuhanta ma mangalehon gogo di hita mangulahon hatana, tau hasangapon di Debata. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan, mauliate ma di asi ni roham. Dipasahat Ho tu hami hataM barita na uli. Ho do Raja na manggomgomi saluhut. Nang pe adong angka huaso haholomon i mangalinggomi, humaliang hami, tung so talu hami, ala ni hatigoran, ala ni uhum dohot sondang hatiuron na sian Ho i. Ale Tuhan Jahowa Debata Amanami, nunga dijangkon Ho hami gabe angka anakkonMu. Tung pargogoi ma hami manaluhon huaso haholomon dohot hajahaton di portibi on, asa margogo hami patimbulhon harajaonMu marhite na mangulahon hatigoran dohot hasintongan. Diajari Ho do hami marhite hataM. Di na bangkit Ho gabe raja manggomgomi saluhut, marolopolop sandok tano on. Joujou do i tu hami angka ianakkonMu. Dijou Ho do hami, asa manang di dia pe hami mian, asa manang di dia pe hami mangolu, asa manang di dia pe hami mangula ulaon, jala jabatan aha manang parkarejoan aha pe na nilehonMu tu hami. Ale Tuhan, sai habaoran ni las ni roha ma hami saluhutna, ai i do hinalomohonMu. Asi ma rohaM, pargogoi ma hami manaluhon hagiothagiot ni dagingnami na so umbuk tu lomo ni rohaM. Ai diajari Ho do hami marhite hataM sadari on, asa huhagigihon hami angka na jahat sian dirinami. Alai sai solukhon ma hasintongan dohot hatigoran di hami be. Ale Tuhan, las do rohanami sadari on paborhathon naposoM, amanami Pandita Burhan Sianturi na mangula na sai laon di resort on. Ale Tuhan, porsea do hami, Ho do mandongani mangurupi ibana na sai laon. Jalo ma Tuhan, pangulaonna na sai laon di resort on, tau hasangapon di goarMu, las ni roha di angka ruas ni huria. Jala dongani ma ibana, togutogu, ajari angka dia siulaonna di inganan na imbaru, asa marsangap Ho marhite ulaonna. Sadari on jangkononnami ma naposoM, amanami Pandita Sidauruk, rap dohot keluarga mangula di resort on. Ale Tuhan, porsea do hami, lehononMu gogo, lehononMu las ni roha, lehononMu bisuk laho mangula di resort on. Porsea do hami, sude angka na hinobasanna tau hasangapon di Ho, jala las ni roha di angka ruas ni huria. Sai lehon ma aleale dohot dongan na burju di ibana mangurupi panghobasionna di resort on. Porsea do hami, nang angka ruas ni huriaM, sai Ho ma ale Tuhan na mambungka rohanasida, asa boi ale Tuhan patupaonnami angka program-program na uli na denggan di tonga-tonga ni resort on. Asi ma rohaM nang angka ruas ni huriaM na ro di parmingguon sadari on. Tarlumobi diramoti Ho do pardalanan ni punguan na sian Solo pataruhon naposoM. Ale Tuhan, pasupasu ma haroronasida, jala nang di na mulak pe sian Bandung on tu Solo, pasupasu pardalanannasida. Asi ma rohaM, jalo ma tangiangnami on, na husombahon hami tu Ho marhite Anak haholongan ni rohaM, Tuhan Jesus Kristus, sihophop sipalua hami. Amen. Huria ni Tuhanta, taparade ma endenta sian Buku Ende nomor 807, ayat 1 sahat tu ayat na mangihut. Di tingki on tapasahat ma peleanta, hombar tu na tarsurat disi, tu pelean 1A, 1B, dohot pelean tali kasih tu naposona Pandita Burhan. Marende ma hita. Tuhanta, di hamu amanami dohot inanami, nuaeng sahat ma hita tu acara paborhathon dohot pangojakhonon Pandita Resort HKBP Bandung Tengah on. Taparade ma endenta sian Buku Ende nomor 133, taendehon ayat 2, mangarade ma amang pandita na tapaborhat. Marende hita. Hamu angka dongan ruas dohot parhalado dohot angka undangan na mandohoti kebaktian Minggu sadari on. Paborhatonta ma amanta Pandita Burhan Sianturi, na manguluhon resortonna saleleng on. Hombar tusi tabege ma jolo surat keputusan ni pimpinan HKBP taringot tu nasida. Surat Keputusan Ketetapan nomor 174/PDT/SK/02/2025, Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP, dan aturan-peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonelian HKBP dan PPKU HKBP, memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Burhan Sianturi, S.Th., tanggal lahir 16 Desember 1969, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Bandung Tengah, Distrik 18 Jabar Tengdie, terhitung mulai 15 Februari 2025 menjadi Pendeta HKBP Resort Bumi Anggrek, Distrik 19 Bekasi, dengan ketentuan: A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort, maupun jemaat. C. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau kembali. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1 sampai dengan nomor 15 untuk dimaklumi, ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 12 Februari 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, M.St., ditandatangani dan distempel. Hamu Pandita Burhan Sianturi, hombar tu surat haputusan i, ahu Praeses HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie. Hupaborhat ma hamu sian resort on. Dipasupasu Tuhanta ma panghobasionmuna di na saleleng on, bahen sangap di goarna, tau las ni roha di huriana. Jala dipargogoi ma hamu gabe pandita HKBP Resort Bumi Anggrek, Distrik 19 Bekasi. Amen. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, nunga dipaojak Ho huriam di tongatonganami. Jala disuru Ho angka naposom manghobasi huriam. Pujionnami do goarmu. Jala dohononnami ma mauliate tu Ho. Ai Ho do na paluashon naposom on marhobas di resort on saleleng on. Pasupasu ma i jala tumpahi, asa marparbue gabe hasangapon di goarmu. Bahen las ni roha di huriami. Laos Ho ma na paborhathon nasida sian resort on tu partingkian na naeng ro sidalanannasida. Pasupasu jala pargogoi ma nang keluarganasida, asa saluhutna i gabe manumpak di las ni rohanasida. Hupangido hami tu Ho, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 157 ayat 2, mangarade ma amang pandita na tapaojak sadari. Unang hurang Hamu angka dongan ruas dohot parhalado huria ni Tuhanta na di resort on. Di ari on laos paojakhon do amanta pandita resort na imbaru, mardomu tusi tabege ma jolo surat keputusan ni pimpinan HKBP taringot tu penempatan nasida. 173/PDT/SK/02/2025. Ephorus, Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP, dan aturan peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersoneliaan HKBP tahun 2023 dan PPKU HKBP, memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Agus Victor Sidauruk, M.Th., tanggal lahir 11 Agustus 1978, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Solo, Distrik 18 Jabar Tengdie, terhitung mulai 15 Februari 2025 menjadi Pendeta HKBP Resort Bandung Tengah, Distrik 18 Jabar Tengdie, dengan ketentuan: A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort, maupun jemaat. C. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau kembali. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1 sampai dengan nomor 14 untuk dimaklumi, ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 12 Februari 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, M.St., ditandatangani dan distempel. Nunga dibege hamu surat keputusan ni pimpinan taringot tu penempatanmuna gabe pandita HKBP Resort Bandung Tengah on. Huhut tusi tabege ma jolo ulaon ni pandita resort hombar tu aturan dohot peraturan HKBP. Peraturan HKBP bab 2, bagian resort, pasal 7, yang melayani resort. Pendeta resort tugasnya: 1. Memimpin resort bersama-sama dengan majelis resort. 2. Memimpin jemaat induk resort bersama-sama dengan pelayan tahbisan lainnya. 3. Memimpin rapat resort, rapat majelis resort, dan rapat-rapat lain di tingkat resort. 4. Memikirkan semua yang dibutuhkan untuk membangkitkan dan menghidupkan jemaat bersama-sama dengan pelayan-pelayan di resort itu. 5. Membimbing jemaat-jemaat yang tergabung dalam resort itu untuk memenuhi tanggung jawabnya. 6. Melaksanakan keputusan Sinode Agung, rapat Majelis Pekerja Sinode, Sinode Distrik, rapat Majelis Pekerja Sinode Distrik, dan rapat resort. 7. Mengawasi keuangan dan kekayaan jemaat-jemaat yang tergabung dalam resort itu. 8. Membuat evaluasi dan memberikan laporan pekerjaan, laporan statistik, dan laporan keuangan resort ke rapat resort dan ke praeses. 9. Memonitor dan mengawasi realisasi pelaksanaan 55% persembahan yang masuk ke jemaat yang ada di resortnya ke BPSK sesuai dengan yang ditetapkan. Hamu Pandita Agus Victor Sidauruk, nunga dibege hamu aturan ni hurianta taringot tu ulaon ni pandita resort. Na manungkun ma au nuaeng tu hamu di jolo ni angka dongan na marpungu dison dohot di jolo ni Tuhan Jesus Kristus, Raja jala nampuna huria i. Na olo do hamu paojahon gabe pandita HKBP Resort Bandung Tengah on? Na olo do hamu mamilehon dirimuna mangaradoti angka ulaon i hombar tu na niaturhon ni HKBP, dok hamu ma alusmuna. Na olo do ahu, sai didongani asi ni roha ni Debata ma ahu patupahon saluhutna i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, ahu Praeses HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie, di Minggu Exaudi sadari on, tanggal 1 Juni 2025, hupaojak ma hamu gabe pandita HKBP Resort Bandung Tengah. Didongani jala dipargogoi ma hamu mangulahon ulaon i, bahen sangap di goarna. Didongani jala dipargogoi Tuhanta ma nang inanta mangurupi hamuna. Amen. Hamu angka ruas dohot parhalado huria ni Tuhanta na adong di resort on. Nunga hupaojak hami pandita na manguluhon resort on, hupasahat hami ma nasida tu resort on. Jangkon hamu ma nasida di bagasan tangiang, huhut urupi hamu ma, asa manjadi ulaon nasida, jala marlas ni roha dohot keluarga di resort on. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus, Raja jala Nampuna huria i. Mauliate ma rohanami tu Ho jala pujionnami do goarMu. Ai ndang diloas Ho huriaM so marparmahan. Alai dipabangkit Ho do naposoM, Pandita Agus Victor Sidauruk, gabe pandita HKBP Resort Bandung Tengah on. Asi ma roham. Lehon ma TondiM na badia i margogoihon nasida. Parsahalai, parbisuhi ma nasida, asa polin dibaritahon nasida hataMi. Lehon hahipason, hatoguon dohot tiras ni roha mangaradoti sude ulaon di resort on. Tumpahi ma saluhut na niula nasida, jala sai patubu ma hataM na binaritahon nasida, asa marparbue di ngolunami. Paboa siseanMu hami. Pasupasu jala pargogoi dohot inanami, pangurupi na nilehonMi tu naposoM, suang songon i nang ianakhon nasida. Hupangido hami tu Ho, marhitehite AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Acara na mandok hata diaturhon Amang Sendis ma. Huria ni Tuhanta, sahat ma hita tu bagian na mandok hata, alai andorang so pasahat hami tingki di bagasan elek, hupangido hami ma asa singkat padat ma tapasahat, asa boi annon tauduti jala tapaganjang di bagian ramah tamah simpul parmingguon. Partingkian na parjolo hupasahat hami ma tu Amang Pandita Burhan Sianturi dohot keluarga. Horas ma di hita saluhutna. Jadi dison do pahompu si Grace, ala sian Bandung on do ibana manjalo, dison do ibana tamat, laos nunga diwisuda, jala nunga karejo ibana di kantor akuntan di Jakarta. Alani hupasahat hami ma jo tu borunami si Grace. Shalom. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Yang kami hormati Praeses HKBP Distrik 18 Jabar Tendi, yang kami hormati juga perangkat Distrik Jabar Tendi, dan yang kami hormati seluruh parhalado dan jemaat sekalian. Kami dari keluarga Pendeta Burhani Sianturi mengucapkan terima kasih atas berkat Tuhan sampai pada hari ini masih diberi kesehatan dan kesempatan untuk berbicara di sini. Kami selaku anak dan keluarga Bapak senang dan bangga bisa menemani Bapak di mana pun melayani dan ditempatkan. Terima kasih juga untuk pelayanan Bapak selama 3 tahun ini. Pengalaman yang sangat singkat, mungkin di sini pelayanan Bapak paling singkat dan cepat, namun berkesan. Terima kasih juga untuk Amang Inang sudah mendukung dan ikut bekerja sama untuk pelayanan Bapak selama ini. Dan apa pun kurang lebihnya pelayanan Bapak, mohon dimaafkan. Mungkin itu saja. Semoga kita masih bisa bertemu di kesempatan lain dan di waktu yang baik menurut Tuhan. Di kesempatan itu juga kami berdoa agar kiranya HKBP Reformanda semakin dipakai Tuhan dalam melayani jemaat dan apa yang diharapkan dapat segera terkabulkan. Untuk sintua dan seksi pelayanan, semangat terus dalam pelayanan dan selalu diberkati untuk jemaatnya. Terima kasih. Di hamu na huhormati hami Amang Praeses Distrik 18 Jabar Tendi, nang parhalado, nang songon i amanami, inanami, ruas ni huria na adong di HKBP Reformanda nang Resort Bandung Tengah na hadir dison. Mauliate ma rohanami, on ma hami angka amang rap dohot pahompumuna dison, bulung-bulung hami na opat ate. I ma, pasu-pasu ni Tuhanta ma i. Asa unang tanda Pandita Sianturi na single parents mamboan ianakhonnami na tolu di bagasan lomo ni roha ni Tuhanta. Songon i nang di angka dongan pandita, perangkat distrik, sian PPD, sian angka na boi huundang hami sian distrik di tingki on. Mauliate ma di saluhutna di haroromuna, nang songon i anak pangarantoannami na jolo hami di parmonangan di 30 taon na salpu, i ma Amang Rizal Hutabarat ro dison. Mauliate Amang, boi ro Amang di undangannami, ala bekas undangan pandita nasida hami na jolo di Resort Parmonangan di Humbang. Mauliate ma di natuatua i, rap dison do hami dohot natuatua i, nga 88 taon, rap sude keluarga, las ma rohanami. Anak natuatua i hami, anak paonomhon ma hami, laos anak natuatua on nga onom hami di Jakarta, paonom hami, disan ma ra hami dumenggan, i ma ra tingki. Mauliate ma di bapanami, torus mangihuthon nang pangkusionnami, nang di angka hahanami dison na ro, dohot angka ibotonami, laenami na ro sian Jakarta sude ate. Songon i ma nang di abangnami dison, di tangiangta angka amang inang, na sai hupangidohon na sai laon nai hita di tingki on. Mauliate angka amang, mauliate. Halongangan bolon tu hami keluarga pomparan ni Ompu Samuel, di abangnami dison, Pinondang Sianturi, sarjana ekonomi, hupangido tangiangmuna. Di tingki na salpu i tu angka seksi sudena nang martangiang di huria on, di pecah pembuluh darah ni abangnami, boi sada mujizat na balga ala ni tangiangmu angka amang inang di angka seksi-seksi ni hurianta di tingki on. Dison do nang hami mandok mauliate nang di angka tangiangmuna. Mauliate di hamuna angka damang dainang, sude angka seksi di hurianta on. Di angka PhD, saya bangga, di angka na mar-PhD, laos i ma torus hamu angginami, boi sampe 2 jom di PhD, sai marnahurang tu nasida nang di angka SPH, nang di angka seksi-seksi, i ma ra hubereng hami di pertumbuhan kerohanian na mansai denggan, kadang na dibatasi do waktu, nga pukul 12 be asa mangan hita ningon. Jadi mauliate ma di angka sude angka amang inang di saluhutna angka pangkusionnami mendukung hamuna di las ni rohamuna. Dipasupasu Tuhanta ma damang dainang, haha anggi na pinaribot nang angka adik-adik kami, remaja pemuda, dan juga sekolah minggu HKBP Bandung Reformanda. Jadi nunga tangkas papitu resort on ma hami annon di Resort Bumi Anggrek naung diojakhon tanggal 18 Mei 2025, 2 minggu na salpu, dua hali hami pandita resort ate. Jadi mauliate ma di saluhutna i angka amang inang, di sudena angka pengalamannami tutu, di saluhutna marhuria on. Nunga hubulus hami saluhutna i, mulai jaman ni amang Sain Nababan pe nunga dohot amang praeses hami praktek di Porsea na uju i, rap do hami. Mauliate ma di Tuhanta, horas ma di hita saluhutna. Horas ma. Na mangihut, pasahat hami ma partingkian, patadop diri tu Amang Pandita Agus Sidauruk rap dohot keluarga. Shalom, selamat hari Minggu untuk kita semua. Yang terhormat Amang Preses dan sekeluarga, dan Amang Sekdis dan sekeluarga, dan untuk semua pendeta yang hadir di gereja ini, sebelumnya kami mengucapkan puji Tuhan karena sudah diberikan kesempatan untuk berkumpul di tempat gereja ini. Dan Amang Inang, semoga doakan kami agar bisa melayani di tempat ini dengan baik. Untuk Amang Pendeta Burhan Sianturi, semoga bisa melayani di tempat yang baru agar bisa gerejanya semakin sukses dan selalu diberkati. Sekian dari saya, terima kasih. Puji Tuhan, di acara pada hari ini buat kita semua. Berangkat si Grace, datang si Agris, Amang. Jadi berangkat si Grace, jadi sekarang hadir si Agris. Ate, Amang, da. Jadi semangatlah, Mang. Udah berangkat si Grace, tetapnya ada si Agris, ya. Jadi puji Tuhan, Amang, Amang Preses yang kami hormati, begitu juga dengan Amang Inang Pendeta yang hadir pada acara ini, semua Amang Inang ruas dari PPD, hadir Inang Keti juga, dan rombongan, dan keluarga. Ate, Amang. Ternyata kulihat tadi ada keluarga dari Pekalongan, dari Sidauruk, dari Bandung ini luar biasa ya, dikejar Sidauruknya. Jadi sungguh bangga sekali. Begitu juga Amang Inang dari Jakarta, Sudirman. Ya, ndang marnaloja hamu mengikuti tu dia Amang Sidauruk borhat, tu dia sai dipaihut-ihut hamu. Puji Tuhan, semakin diberilah kesehatan dan rezeki bertambah-tambah ya, Amang Inang ya. Tuhan memberkati. Jadi Amang Inang yang dari Solo juga, sehat-sehat ma annon hamu mulak. Nang pe dohot dope au mulak. Iya. Jadi Amang Inang nang parhalado, parhalado ama dohot parhalado ina, ba songon nangkin i do, Amang, jangkon hamu ma. Hami ndang boi hami mangalangka molo ndang mardonganhon Tuhan i, jala molo ndang mardonganhon nang hamu. Jadi rap ma hita bekerja dan sama-sama bekerja. Ate. Jadi i do sidohononku, siapa tahu annon, ah, inang ini sombong, inna, hape na so hutanda dope annon hamu, ate. Jadi molo tung dibereng hamu pe annon au, ba sapa hamu, au pe husapa annon hamu, ate, Inang da. Jadi pos do rohangku, dison do kakakku Inang Pendeta Saut dan kakak Amang Pendeta Sukanto Pasaribu, ya, Kak, bisa dibantu. Oh, tidak begitu, Dek, inna, ate. Jadi pos do roha dan Inang Pendeta yang luar biasa, yaitu Inang Pendeta Luspida boru Simanjuntak, ya. Jadi i ma sian au, Amang, tangiangkon hamu songon pandohan ni boru nami nangkin, asa margogo hami laho mangula ulaon ni Tuhan i di HKBP Reformanda on. Alana nangkin songon na nidok ni Amang Pareses, ini adalah, ya, songon na binege angka jemaatna, tapi tiada yang mustahil bersama-sama dengan Tuhan. Amin. Ia, pos do rohanami amang, sai na urupan ni Tuhan i do nang di angka ulaon. Jadi selamat jalanlah Amang Pendeta, Amang Pendeta Burhan, rap do amang, rap melayani do hita. Hami ma jo ison, amang laho jo tu Bumi Anggrek ate. Jadi siapa tahu lagi nanti ta berikutnya kami lagi ke Bumi Anggrek, dakar binoto i. Kejar-kejaran ya, Bang. Jadi cuman Tuhan berikanlah kita kesehatan. Tuhan memberkati ya, Mang, sehat dan si boru juga ya, Grace ya. Songon i nang anakkon ni amang. I ma sian au ditambai. Ia. Nga iboto angka ina ra tu suara piga annon inang ate. Ia. Tor dipasahat annon dang i. I do. Mauliate ma, horas ma di hita. Parsangapi hami amang praeses dohot inang dison. Kemudian perangkat distrik dison, amang Pandita Saut Sirait dohot kakak dison, dohot amang Pandita Sukamto Pasaribu dohot kakak dison, nang amanta sekdis ate dohot inang dison, nang senior nami amang Pandita Butarbutar rap dohot kakak Pandita Luspida rap dohot abang Pandita Sianturi na diparborhat di bagasan tingki on. Mauliate ma di hamu angka amang dohot inang dohot naposo bulung. Tontu sada do dohonon nami, ndang adong na boi tarbaen hami molo so rap hita. Alani pos roha nami marhite na dijangkon hamu hami di bagasan tingki on, amang dohot inang, bahwa kita bisa bersama-sama untuk melayani dan memberikan yang terbaik di tonga-tonga ni hurianta. Tarlumobi ala dison do abang Pandita Saut Sirait ate na laos marhuria dison, na tontu naung mengenal lebih dahulu. Na marhite gabe asa boi mangalean masukan, pikiran na uli laho pahebakkon dohot nang sian abang Pandita Sukamto Pasaribu sandiri ate. Na tontu angka amang dohot inang, i ma pos ni roha nami, mari kita untuk melakukan yang terbaik. Mauliate na sian HKBP Sudirman Jakarta, angka amang dohot inang. Amang pres nami, hudok do, sai hudok na sian HKBP Sudirman adalah ale legending HKBP. Mulai sian Surabaya, manuhor piga tano ni Pospel HKBP, Surabaya adong dua Pospel jongjong disi, dung i Pospel muse dung di Solo, manuhor gereja dohot Pospel, manuhor dohot pajongjong gereja muse, ndang malua. Ndang ke adong mandokkon annon ma jo amang. Mauliate amang dohot inang. Ate. Sai hot ma tong gabe ale-ale zending ate. Molo togi on, ala kebetulan adong dua pos parmingguon muse di toru ni Resort Reformanda muse. Nah, jadi nga tor adong muse PR muse, ada tu sabulan amang pandita adong do godang do halak Batak na muse. Nah, jadi sotung ndang iangkat hamu telepon nami ate. Molo tung adong muse, ba angka na ringkot siurupon. Mauliate nang di angka dongan tubu, holan diboto hami naeng ditempathon dison, tong ba ingkon ro do hami amang pandita nami, ninna nasida. Mauliate nang tong adong sian nasida, tong gabe hubaen hami ale legending. Adong tingkina mangkatai dongan tubu, adong tingkina, pandita do on tong, na ringkot tu huria ningon tong. Ai molo tu dongan tubu boi do, ai so jo amang pandita, sai torus inna kan. Nah, alai molo tu pandita tong, ndang boi tong, on na ringkot di huria do. Mauliate ma, baik sian Pekalongan dohot na di Bandung on ate. Mauliate nang di angka amang dohot inang, na sian HKBP Solo ate. Resort Solo, na adong dison sian HKBP Solo, Wonogiri, Sragen, ba dohonon nami ma, tetap ma menyala songon na pinasahat ni amang preses nangkin. Bidang jala godang angka potensi dope na boi marhite pengembangan di angka pospel di tonga-tonga ni di wilayah di hita di sana ate. Pos roha, boi tetap berkontribusi, termasuk juga tidak ketinggalan berkontribusi tu HKBP. Na bodari dope diposting amang preses ate. Taringot tu sentralisasi, mauliate ma. Kalau bisa sampai dengan dalam bulan Mei, HKBP Resort Solo berkontribusi sampai dengan 93%. Bulan yang lalu 120%. Nah, alani angka amang dohot inang, mahot ma songon i. Ai buktina tatumpahi pe ndang gabe marpogos hita ate. Nah, ternyata tongtong do dilehon Debata hahipason, hagogoon di tongatonga ni angka na mangulaulaon. Mauliate ma amang dohot inang, selamat jalan di abanganda di tongatonga ni panghobasion na imbaru. Tontu udutan nami panghobasion ni abanganda i saleleng manghobasi di HKBP Reformanda Resort Bandung Tengah on. Di ma ra na boi angka amang dohot inang, ba salam kenal, molo tung di dia pajumpang ate. Ai olo dope tanda-tanda Soekarno so tung gabe aha annon ndang i? I do. Hira na tinanda ma antong, hape ndang, na muse antong kan. Nah, jadi angka amang dohot inang, ba unang gabe ragu hita laho manyapa dohot angka na asing ndang i. Nah, asa marti gabe boi hita rap bersama. Mauliate nang di PPD, ala hubereng hadir dison. I do. Ndang hadir di haborhatan nami sian Resort Solo, alai gabe hadir dison di pancangkon on ate. Mauliate, las ni roha do tong i. I do. Mauliate ma di PPD, terus berkarya di tongatonga ni hurianta gabe hasangapon, hamuliaon di goar ni Tuhanta. I ma ra na boi pasahat hami tu hita angka amang dohot inang, jangkon hamu ma hami. Horas ma di hita saluhutna. Iya. Molo naeng ringkot botoonta lengkap keluarga nasida, ala ndang pola singkop nangkining ipatandahon, rap ma hita annon di ramah tamah, na mandok i di nasida si. Na mangihut hupasahat hami ma partingkian mewakili saluhut ruas ni huria na saresort on tu Amang Rudi Marbun. Syalom ma di hita saluhutna. Reformanda masihaholongan. Moto Reformanda. Syalom ma di hita saluhutna ate. Selamat hari Minggu dan salam sejahtera selalu. Mewakili seluruh ruas jemaat HKBP Reformanda, saya diminta oleh parhalado untuk memberikan sepatah dua patah kata terkait dengan acara paborhaton dan pangojakon kedua amang pendeta yang ada di hadapan kita. Tadi telah kita sama-sama saksikan acaranya. Jadi terima kasih kepada amang praeses, amang sekretaris, dan juga seluruh perangkat distrik yang hadir dan mengikuti serta menyaksikan acara paborhaton dan pangojakon kedua amang pendeta di depan ini. Jadi saya bacakan sedikit kata sambutan kami dari ruas HKBP Reformanda. Pada hari ini, Minggu 1 Juni, hari yang berbahagia, sekaligus mengharukan ini, marilah kita bersama menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya serta ucapan perpisahan kepada Amang Pendeta Burhan Sianturi yang akan menempati pos pelayanannya yang baru, yaitu di HKBP Bumi Anggrek Bekasi. Selama kurun waktu lebih kurang 3 tahun, 3 tahun kurang 1 bulan ate amang, 1 bulan, pengabdian beliau di tengah-tengah jemaat kita, Amang Pendeta Sianturi telah menunjukkan dedikasi yang tinggi dalam menggembalakan kita, jemaat HKBP Bandung Reformanda. Pelayanan sakramen, pengkhotbahan firman Tuhan, pembinaan rohani maupun perhatian pribadi kepada setiap jemaat telah menjadi bukti nyata komitmen beliau selama menjadi pendeta di gereja kita, HKBP Bandung Reformanda. Kami percaya setiap benih kebaikan dan firman Tuhan yang telah ditaburkan oleh Amang Pendeta Burhan Sianturi akan terus bertumbuh dan menghasilkan buah yang lebat dalam kehidupan rohani jemaat HKBP Reformanda. Kami juga mendoakan agar Amang Pendeta senantiasa diberikan kesehatan, kekuatan, dan hikmat yang berlimpah dalam menjalankan tugas dan panggilan Tuhan di tempat yang baru, tentunya beserta keluarganya. Sebelum kami akhiri, kami ingin menyampaikan sedikit pantun ate. Alai unang lupa dok cakep ate. Mangerbang bunga-bunga di tiur ni mataniari. Selamat jalan ma di hamu amang pandita, selamat tinggal ma di hami. Pidong sitapitapi habang di atas ni hauma. Horas ma hamu amang na hupaborhat hami, horas ma nang hami na tininggalhonmuna. Jadi, tentunya kita juga akan mengucapkan sepatah dua patah kata penyambutan kita terhadap Amang Pendeta Agus Victor Sidauruk. Kemarin saya waktu acara verifikasi sempat berbincang-bincang juga dengan Amang Sidauruk yang baru, dan kisi-kisi reformanda saya sudah berikan 20%. 80%-nya biarlah beliau tahu selama di gereja kita ini. Dalam sukacita yang sama, dengan hati yang penuh syukur, kita menyambut pendeta yang baru, Amang Pendeta Agus Victor Sidauruk, yang akan melayani di tengah-tengah kita, Jemaat HKBP Reformanda. Kita percaya bahwa kedatangan Amang Pendeta Agus Victor Sidauruk adalah anugerah dan rencana Tuhan yang indah bagi gereja kita. Kami sangat bersyukur atas pimpinan Tuhan yang telah mengutus Amang untuk menjadi gembala kami. Sebagai jemaat, kami akan mendukung dan bekerja sama dalam melaksanakan tugas-tugas pelayanan Amang selama bertugas di HKBP Reformanda ini. Kami rindu untuk terus bertumbuh dalam iman, kasih, dan pengenalan akan Tuhan di bawah bimbingan Amang tentunya. Kami berharap Amang dapat merasakan kenyamanan dan kehangatan di tengah-tengah keluarga besar HKBP Bandung Reformanda. Kiranya pelayanan Amang di tempat ini menjadi berkat yang melimpah bagi jemaat dan bagi masyarakat sekitar. Semoga Tuhan senantiasa memberikan kesehatan, hikmat, dan kekuatan kepada Amang beserta keluarga dalam memimpin dan menggembalakan kami selanjutnya. Pergi ke pasar, naik kereta. Pulangnya bawa buah jeruk. Selamat datang Amang Pandita, Pendeta Agus Victor Sidauruk. Jika berlayar ke Laut Banda, sudah pasti menguras tabungan. Selamat datang di Reformanda, Gereja Perjuangan yang ruasnya masih haholongan. Selamat jalan kepada Amang Burhan Sianturi dan selamat datang kepada Amang Sidauruk. Botima, mauliate. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Mauliate ma, na parpudi, pinasahat ma partingkian laho mandok hata mewakili parhalado saresort Bandung Tengah, i ma Inang Sintua Y. Sidabutar boru Sinaga. Shalom. Yang terhormat Amang Praeses Distrik 18 Jabar Tenggie, Amang Pendeta Nexon M. Simanjuntak. Yang kami hormati Amang Pendeta Full Timer Distrik 18 Jabar Tenggie. Yang kami hormati Inang Ketua PPD dan jajarannya. Yang kami hormati dan kami kasihi seluruh jemaat HKBP Bandung Reformanda, dan terlebih kepada parhalado dan jemaat HKBP Solo. Dan yang kita muliakan Raja Gereja Tuhan Yesus Kristus. Saat ini kami mau menyampaikan hata borhat-borhat buat Amang Pendeta yang kami kasihi, Pendeta Burhan Sianturi beserta keluarga. Kami mengucapkan banyak terima kasih, Amang, atas pelayanan Amang selama 2 tahun 11 bulan. Di sini kami bersyukur banyak dilatih kesabaran kami, belajar memiliki hati seluas samudra. Selama 2 tahun 11 bulan pelayanan Amang di sini, kadang agak sering hujan lokal, kadang-kadang ada petir dan geluduknya juga. Tapi kami yakin, sehabis hujan pasti akan ada pelangi. Selama kebersamaan kita, Amang, dalam pelayanan, mungkin banyak kekurangan kami, parhalado, dalam sikap dan tutur kata kami, tapi itu semua dengan tujuan dan maksud yang baik. Hanya mungkin cara penyampaian dan kurang tepat yang kurang berkenan di hati Amang, kami mohon maaf ya, Amang, ya. Harapan kami, semoga Amang di tempat tugas yang baru Amang sehat-sehat, tetap semangat, cepat menyesuaikan dan selalu dalam lindungan Tuhan. Tuhan mampukan Amang dalam pelayanan Amang di Bumi Anggrek. Ayat emas yang bisa kami bagikan dari Matius 6 ayat 33, "Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu." Di sini kami juga mengucapkan selamat datang buat Amang Pendeta Agus Victor Sidauruk beserta keluarga. Mungkin Amang sudah banyak mendengar dari luar mengenai parhalado dan jemaat HKBP Bandung Reformanda. Harapan kami cerita yang baik-baik yang sampai ke Amang ya. Kalau ada yang kurang baik, marilah kita sama-sama saling membenahi, melengkapi, dan memperbaiki kekurangan di HKBP Bandung Reformanda. Karena kita tahu tidak ada yang sempurna di hadapan Tuhan. Kesempurnaan hanya milik Tuhan. Mari kita sama-sama menjadi teamwork yang solid untuk memajukan pelayanan di HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, agar kita bisa sama-sama tumbuh dalam iman kita. Bersama kita pasti bisa. Selamat datang dan selamat melayani Amang Pendeta Agus Sidauruk dan keluarga. Akhir kata, izinkan saya menutup dengan pantun juga. Ke Pasar Baru membeli ayam. Sebaiknya beli sepasang. Sudah menjadi hukum alam. Ada yang pergi, ada yang datang. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan dalam pelana. Kalau ada kata-kata kami yang salah, tolong jangan cerita ke mana-mana. Jalan-jalan ke kota Bandung, jangan lupa ibadah di HKBP Bandung Reformanda. Reformanda! Masihaholongan! Demikian yang bisa kami sampaikan. Tuhan Yesus memberkati. Pasahat hami ma partingkian, molo ison do pasahat cenderamata. Jadi, terima kasih, puji Tuhan, kita boleh bersama-sama dalam kondisi sehat pada saat ini. Untuk Amang Pendeta Burhan Sianturi yang akan melanjutkan pelayanannya di HKBP Bumi Anggrek, kami ucapkan selamat jalan, Amang, Tuhan memberkati. Ada sedikit cenderamata dari HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, mohon diterima dengan sukacita. Pinasahat. Mau saya sapuin? Iya. Iya. Kasih ke Amang. Iya. Iya. Ui, iya. Terima kasih. Tuhan memberkati. Mauliate ma, molo tung adong dope annon angka na mandok hata dohot angka pasahat cenderamata ataupun kado perpisahan, acara akan diaturkan di bagian ramah tamah selesai ibadah minggu ini. Hujou hami ma tu jolo Amang Preses dohot sude angka dongan pandita na marjumpa, asa tapaujung ma parmingguon. Mangarade ma ende nomor 720 ayat 1. Jongjong hita. Tapasahat ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amen. Cek. Hamu amanami, inanami, kita langsung saja kepada ucapan selamat datang dan selamat jalan kepada Amang Pendeta. Setelah itu nanti baru kita akan makan bersama. Jadi cepat atau tidaknya makan bersama tergantung lamanya salam-salamannya. Oke, tuson ma Amang Sianturi, Amang Sidauruk dohot keluarga. Amang Inang, tadi amplop putih akan kita masukkan ke dalam wadahnya. Untuk makan siang, parhalado, tamu kami Putri Solo dan lansia di konsistori. Pakai ini, pakai gimana? Ro ma hita manjalang, baen hamu ende.